Yeah man, bona sometimes ubanzima bakafula bo but xa ungaphili manje abantu uThixo uyabona uThixo uyasupply. Nkosi yami siyabulela ngamandla, ndiyabulela Nkosi yami. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Mami you, mami you. Mami you, mami you. Mami yo. Bantu basemzansi funeke ndenze ntoni ukuze ndiphumelele ndizibone ndisendaweni akhonqubela phambili epha ndilincamile funeke ndibheke jozi ukuze ndibone ndinyukile ndinombuzo yi-1 waye jozi be-famous ewe naye impendulo cause abana-jealous PE underground sindoba senza curious umculo wamphelele foli ngathi ndagqwaliswa asoze ndaphel'amandla oluthobe nditshafiswa kubela phambili bethu nepayi anseboni ukuze ube neshofu nokubetha empokothweni kanti ikhansila zethu zikholwa for intondo kubizwa imeeting but akwenzeki nothing abanye bantatshela phansi bacenza uphel'amandla ilizwi lamaxhosa lithi umntu ngumntu ngabantu ewe ndiyavuma wekidirector we can do more. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Mami you, mami you. Mami you, mami you. Mami yo. Ngesamupusha everything fezane netalende akhondo yenzekayo abantu siyobandlisithende ipheyini endikuyo wena soze you understand lo mculo sisiphiwo sami kundofa naphakade kutsima ucacisela abantu le ndlela ine isitsho nje ndiyayazi bethuna ndisaya kude ipeni iphelelwa ingathi ndifika kade Thixo wam uyini Nkosi ngicela undikhokhele ebumini ebumnandini Nkosi ngicela undikhusele indlela ndlela bawe ngicela undikhawulele ndiphila ngodwa ngindaba ngoThixo usuke nam ndiyazi uyendiva cause useduze kwam asoze ndaphel'amandla ngumdali wam the reason bhalale ngoma nguwe ithemba lam Thixo somandla hope yize imithandazo yam ububomi buyindlela ever when wahlala nam. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Asoze ndaphel'amandla. Mami you, mami you. Mami you, mami you. Mami yo. Asoze. Yeah man, headmaster Janginda bonga malume yabo Receipt Fazan libala nami ngenzile nangu yabo Asoze NVU Records